وقتی هواپیمایی نیاز به سوخت داشته باشه، K335 به اون سوخت رسانی میکنه. Looks like he's taking gas. Some people have referred to it as a flying gas station. این هواپیما برای جنگ سرد طراحی شد و در قلب کشور سازنده آزمایش شد. Mayday, mayday. As with any new airplane, the KC-135 had things to work out. و در نهایت در آسمان جنوب ویتنام غسل تعمید داده شد. They called us a young tiger because the tigers, they're very fierce. این غول پرنده یکی از ملزومات هر کمپین هواییه. Without the KC-135, we wouldn't have air power as we know it today. K335 استراتو تانکر قهرمان ناستوده نیروی هوایی ایالات متحده است. Nobody kicks A without tanker gas. جنگجویان آسمان. ژوئن 2013 افغانستان. یک حمله موشکی باعث کشته شدن 4 سرباز آمریکایی شد. طالبان مسئولیت این حمله را به عهده گرفت. پاسخ خیلی محکم و سریع خواهد بود. فرماندهان آمریکا کمپین هوایی شدیدی به راه میندازند. جنگنده‌های آمریکایی 24 ساعته پرواز می‌کنند تا مراقب نیروهای زمینی باشند. گشت زدن جنگنده‌ها بسیار مهمه، اما مدت پرواز اونا معمولاً 4 ساعت یا حتی کمتره. راه حل سوخت رسانی هوایی. برای این کار از K335 استفاده می‌کنند. Behind me here is the KC-135, known officially as the Strato tanker, but for those that have operated it or maintained it, pretty much just the tanker. طول بالهای K335 39.6 متر و طول بدنش 41.5 متره، در حالی که ارتفاعش به اندازه یک ساختمان 4 طبقه است. K335 قادر به جابجایی 91,000 کیلوگرم سوخته. تخصص استراتو تانکر در سوخت رسانیه. در جلو، وسط و پشت بدنه و همچنین بالای هواپیما مخزن سوخت قرار گرفته. در هر بال هم 3 مخزن دیگه هست. این تانکر سوخت هوایی برای یک هدف مهم طراحی شده و اون سوخت رسانی هوایی. Aerial refueling is the process of taking 2 aircraft and getting them into the same spot in the sky at about the same time and joining together and then passing that fuel from the tanker to the receiver. 5-1's contact. In-flight refueling enables the Air Force to do what it does, which is, global reach, global power, and global vigilance. Nobody kicks A without tanker gas. در افغانستان نیروهای ائتلاف با بیش از 20 نوع هواپیمای بال ثابت مختلف پرواز می‌کنند. K335 تقریباً به همه اونها سوخت رسانی می‌کنه. Refueled reconnaissance aircraft, fighter aircraft, bomber aircraft. سرگرد دریک بیکر بیش از 9 سال در مناطق جنگی با K335 پرواز کرده. Usually you had a pretty general idea of what you were going to refuel that day, but of course, any plan is a plan until it hits execution, and then all of a sudden you have to adapt. نوامبر 2013 مأموریت آزادی بلند مدت. سرگرد بیکر به همراه 3 خدمش به سمت مرز شرقی و نزدیک پاکستان حرکت می‌کنند. این یکی از مناطق پرفعالیت دشمنه. Our initial flight that planned that day was to refuel several sets of F-16s, and they were pretty much the biggest part of our gas bill at that time. Everything seemed like a normal day to us. بیکر و خدمش در آسمان افغانستان هواپیماهای F-16 رو دیدن و سوخت رسانی آغاز شد. It takes about 5 minutes to refuel an F-16. It's not a huge amount of time, and being a fighter aircraft, they don't take a huge amount of fuel. در نیمه عملیات سوخت رسانی بیکر از بیسیم خبر Troops in Contact رو میشنوه. همون لحظه متوجه میشه که این دیگه یک مأموریت معمولی نیست. Troops in Contact is troops that are taking fire on the ground. When that comes across the radio, it perks everybody's ears up. We know that it's critical. Lives are at stake.
F-16 ها خیلی سریع به سمت میدان جنگ یورش میبرن و K335 هم دنبال اونها میره. The gas was critical for them to be able to stay on station longer, so we decided we needed to be closer to where the operations were. برای سوخت رسانی سریع K335 از یک شلنگ 3.7 متری که به پشتش وصله استفاده میکنه. به این شلنگ بوم میگن. بوم باعث میشه که هواپیمای تشنه با سرعت هزاران لیتر بر دقیقه سوخت دریافت کنه. مقدار سوختی که در هر دقیقه جابجا میشه میتونه مصرف سالانه یک ماشین معمولی رو برآورده کنه. The boom extends out while the receiver aircraft comes up, and then the boom will fly that boom into a receptacle, and then we offload the fuel. فرایند حساسیه. دو هواپیمای چند تونی در فاصله چند متری همدیگه با سرعت 800 کیلومتر بر ساعت حرکت میکنن. کنترل این رژه دقیق بر عهده یکی از خدمه به اسم بومره. خلبان‌ها پشت فرمان میشینن. بومرها به زیر کابین خلبان و اتاقکی به اسم بوم پاد میرن. It gives us the optimal angle to look out the window and see the receiver aircraft as he's behind us and below us. When we're talking to the receiver, we're talking to our own pilots. We're making sure that the other aircraft isn't doing anything unsafe. At times it can be very stressful because we're responsible for two aircraft, very close proximity to each other. در افغانستان سرگرد بیکر و خدمش در نزدیکی منطقه درگیری قرار می‌گیرند. موقعیت بسیار خطرناکی. There was a lot of aircraft, and we could see that it was kind of like a beehive, so we were being extra vigilant because we wanted to make sure that nobody accidentally comes into our airspace, because then we're in a lot of danger of running into that aircraft. تصادف هوایی تنها خطر نبود. تانک بزرگ و بی‌دفاع بیکر هم هدف بسیار ساده‌ای. Air defense artillery, surface-to-air missiles, man-pads or man-portable air defense systems. You're always planning to stay away from danger as much as you can, but when you're actually in the mission, you just don't have time to think about what the dangers could be. K335 گشت زنی میکنه و پشت سر هم به F-16 ها سوخت رسانی میکنه. این جت ها هم به نابود کردن دشمن ادامه میدن. One would come up, get gas for 5 minutes or so, and then 20 minutes later another one would come up. It was a busier day than normal, but is what we're used to doing quite often in Afghanistan. بیکر و خدمش با صبر گشت میزنن. 2 ساعت بعد از شدت حمله F-16 ها کاسته میشه. We could tell that the troops in contact was starting to wind down, and it was just going to flow back into a normal day for us. در بومپاد بومر آماده میشه تا برای آخرین بار به F-16 ها سوخت رسانی کنه. We were going to top them off with a little bit more gas. They were going to go home, and we'd go on to our next refueling. When it came up, that's when things got a little crazy. 2 هواپیما در یک راستا قرار میگیرن، اما پیش از اینکه به هم وصل بشن بومر متوجه ایرادی در F-16 میشه. Our boom operator said that it looked like a very large cloud of fuel spray was coming out of the back of the aircraft, and it was coming out from a location that it doesn't usually come out of by the engine. K335 خیلی سریع وارد عمل میشه و سوخت مورد نیاز جنگنده رو به اون میده. اما F-16 خبر بدی براشون داره. The gas that we were giving him was coming out of the back of his aircraft. He was not receiving fuel in his fuel gauge that he normally would. این 2 هواپیما روی قلمروی دشمن پرواز میکنن. خلبان F-16 به هیچ عنوان نمیخواد بیرون بپره. We were right on the border of Pakistan and Afghanistan, and combat operations were really intense in that area. We didn't want him to be in that kind of danger. بیکر به بومر بیسیم میزنه و بهش میگه تحت هیچ شرایطی از F-16 جدا نشه. We knew that he wasn't going to be able to remain airborne on the amount of gas he had. The fuel leak was still getting worse. There was more spray coming out of his aircraft, and we could tell in his voice that the situation was pretty dire.
در افغانستان سرگرد درک بیکر و خدمش به F-16 که نشتی سوخت داره سوخت رسانی میکنن. سوخت از موتور F-16 نشت میکنه. بدون سوخت رسانی مداوم خلبان F-16 مجبوره که بیرون بپره. Essentially, at that point, we're just feeding his engines and trying to keep his tank at the current level so that he doesn't run out of gas. K335 و F-16 به صورت متصل به هم در قلمرو دشمن پرواز میکنن. یک حرکت ناگهانی از هر یک از هواپیماها میتونه منجر به فاجعه بشه. We did have a lot to worry about. As you can imagine, having two aircraft really close to each other, in fact, actually touching each other, and then conducting air refueling over enemy territory, you're going to have some danger. در فاصله 30 دقیقه‌ای تا مرز اتفاقات زیادی ممکنه بیفته. We were a lot slower and less maneuverable. We're also looking out to make sure nobody decides to start shooting at us as well. در نهایت پایگاه هوایی در دید قرار میگیره. F-16 جدا و آماده فرود میشه. بیکر بیسی میزنه و تایید میکنه که مأموریت با توفیق انجام شده. جت به سلامت روی زمین می‌نشینه. It felt really good to know that we were part of saving the aircraft and also the bigger part, the pilot's life. وقتی F-16 به سلامت بر زمین نشست، خدمه تانکر به سمت مأموریت بعدیشون حرکت میکنن. Everybody's always going to need gas. It's high demand, and right after he got on the ground, after a quick high five, we went off to another refueling and continued today. در افغانستان K335 ماهانه میلیون‌ها لیتر سوخت پخش میکنه و به ناوگان هوایی ایالات متحده کمک میکنه تا بدون نیاز به فرود همه جا برن. Missions don't happen without gas. Fighters, bombers, reconnaissance aircraft, none of that stuff is going to fly if it doesn't have a tanker to be able to keep it up in the air. K335 تا ابد در آسمانه و به نیروی هوایی آمریکا کمک میکنه تا به هر جا که دلشون میخواد برن. 50 ساله که مأموریت K335 همین. جنگجویان آسمان. « 29 اوت 1949 یک پایگاه آزمایش دورافتاده در قزاقستان. دانشمندان شوروی از جدیدترین سلاح خودشون رونمایی میکنن. بمب اتم. این موضوع برای ایالات متحده سورپریز بسیار بدیه. The Soviet atomic bomb came as almost a complete shock to the world. ربکا گرانت یکی از متخصصین پیشگام در زمینه تاریخچه نیروی هوایی و هواپیماهاست. The U.S. was no longer the sole nuclear superpower. This meant game on for the Cold War. آمریکای سرمایه‌دار رقابت تسلیحاتی اتمی رو با دشمن‌های کمونیست خودش آغاز میکنه. The Soviet Union, they'd just taken over most of Eastern Europe, and there was great fear that the large Soviet army could roll right through Western Europe with almost nothing to stop it. Armies were still poised on the brink of another war, and this time they were poised on the brink of a potential nuclear war. ذخیره سلاح‌های اتمی اولویت نخست وزارت دفاع آمریکاست. این مأموریت به دوش بخشی از نیروی هوایی به نام مرکز هوایی استراتژیک افتاد. Strategic Air Command, SAC, was the ability to project the atomic bomb and conventional bombs on targets in the Soviet Union. رابرت اس هاپکینز تاریخدان هوانوردی و خلبان سابق K335. SAC became really the favored component of the U.S. Air Force, and it ultimately became the cornerstone of American defense strategy. قوی‌ترین سلاح مرکز هوایی استراتژیک سلاح هسته‌ای نیست، بلکه کسیه که ادارش میکنه. یعنی ژنرال کرتیس لمی. لمی مصمم بود که شوروی رو با بازی خودش شکست بده. LeMay argued that we have to preserve capitalism, and if communism is a threat, we need to defeat communism. He never used the word deterrence. It was always defeat. صحبت‌های لمی طرفداران زیادی پیدا کرد، اما اون ابزار لازم برای انجام نقشه‌های خودش رو نداشت. When LeMay took over Strategic Air Command, he was horrified at what he found. Planes lacked spare parts, the crews didn't have training in the kind of missions that they needed, and
His bombers didn't really have the range to execute nuclear attacks. LeMay set out to fix all that. نخستین دستور لمی خریداری هواپیماهای جدید بود. طی 2 سال تعداد بمب‌افکن‌هایی که قابلیت حمل بمب اتم داشتن از کمتر از 36 به بیش از 250 فروند افزایش پیدا کرد. این کار مشکل تعداد هواپیماها را حل کرد، اما کمکی به حل برد پرواز هواپیماها نکرد. LeMay's vision for Strategic Air Command was that this force would head straight for targets in the Soviet Union and attack them with nuclear weapons, hit the targets precisely, and return home. قلب امپراتوری شوروی در اعماق مرز دشمنه. دورتر از چیزیه که بمب‌افکن‌ها بتونن بهش برسن. No bomber at the time had enough fuel to surely execute that mission and return. So the solution was to employ technology that was waiting in the wings, and that was in-flight air refueling. خلبان‌ها از زمانی که پرواز رو آغاز کردن همیشه آرزوی پرواز همیشگی داشتن. It was obvious to airmen that range was a huge limitation. And by the early 1920s, experiments on air refueling technology were well underway. One of the first experiments was more of a stunt. A wing walker took a can of gas and walked from one biplane into another biplane and poured the can of gas into that tank. در سال 1935 پیشگام صنعت هوانوردی بریتانیا سر آلن کابم ایده بهتری معرفی کرد و اسمشو لوپد هوز گذاشت. در این روش از تانکر یک کابل با وزنه 22.5 کیلوگرمی آویخته میشه. از گیرنده هم یک تناب قلابدار آویزان میشه. این هواپیماها از کنار هم رد میشن و سعی میکنن که تناباشون رو به هم وصل کنن. وقتی وصل شدن، گیرنده تناب تانکر رو به باک خودش وصل میکنه. بعد تانکر به سمت بالای گیرنده حرکت میکنه تا سوخت به کمک گرانش به گیرنده برسه. در 1949 نیروی هوایی از فناوری جدیدش رونمایی کرد. یک B-50 سوپرفورتس به نام لاکی لیدی 2 با 4 تانکر KB-29M. اینها با هم ترکیب شدن و به کمک تکنیک لوپد هوز سوختگیری می‌کردن. لاکی لیدی 94 ساعت در هوا موند و دور دنیا رو گشت. What's amazingly complicated is just coordinating that kind of flight. We didn't have global communications networks. So to tell a tanker crew the bomber is airborne and be ready to refuel him at such and such a time was still limited to telegrams, transatlantic cables, and occasionally high-frequency radios. So air refueling to get Lucky Lady around the world was an extremely difficult undertaking. این پرواز واقعاً چشمگیر بود، اما بی‌نقص نبود. The looped hose had a lot of disadvantages. One, trouble reeling out the hose. Two, trouble locking on the hose. And finally, problems with the rate of flow of fuel. It was time for a much better technology solution. در 1949 کابم روش دیگری برای سوختگیری امتحان کرد به نام میله و مهار چتری. در روش میله و مهار چتری تانکر شلنگ درازی رو رها میکنه. در انتهای این شلنگ یک سبد یا مهار چتری قرار گرفته. سمت گیرنده هم یک میله قرار داره. خلبان گیرنده جوری مانور میده که میله رو داخل مهار چتری تانکر فرو کنه. وقتی میله محکم به مهار چتری چسبید، پمپ کردن سوخت آغاز میشه. این روش برای جت‌های کوچک نیروی دریایی و هوایی کفایت میکنه، اما بمب‌افکن‌های بزرگ مرکز هوایی استراتژیک به چیز بیشتری نیاز دارن. SAC found that the probe and drogue could not transfer fuel fast enough to refuel a heavy bomber in a short amount of time. Aerial refueling had to happen not just between one tanker and one receiver, but between dozens of tankers and potentially hundreds of receivers to make LeMay's vision of nuclear deterrence work. He needed a method that could be reliable and quick and refuel hundreds of aircraft, not just one. چند وقت پس از ریاست این بخش، لمی از بوئینگ خواست که روش سریعتری برای انتقال سوخت پیدا کنه. They came up with what we call the flying boom. در روش بوم پرنده،
تانکر یک بوم قابل کنترل رو بیرون میفرسته. هواپیمای گیرنده هم یک گیرنده برای گرفتنش در اختیار داره. خلبان گیرنده هواپیمای خودش رو در موقعیت کانتکت میبره. بعد همونجا میسته تا بومر بوم رو به داخل گیرندهش هدایت کنه. بوم وصل میشه و سیگنالی رو به تانکر ارسال میکنه که سوخت رسانی رو آغاز کنه. Flying boom was a big success, and the number one reason was that it allowed the tanker to transfer fuel at a much higher rate. مرکز هوایی استراتژیک بوم پرنده رو به هواپیماهای KB-29 و KB-50 اضافه میکنه و درخواست ساخت یک تانکر به اسم KC-97 با بوم پرنده داخلی رو هم ارائه میده. اما KC-97 که موتورش پیستونیه با جت‌های جدید مرکز هوایی استراتژیک اصلاً همخوانی نداره. As a simple matter of aerodynamics, a piston-powered tanker and a jet-powered bomber receiver were utterly incompatible. لمی جت ها رو در اختیار داره، همینطور خلبان ها رو، و برای شکست شوروی به چیز دیگری هم نیاز داره. تانکری با موتور جت. LeMay believed if he had the jet bomber and the tanker, that was an unstoppable combination. ماه مه 1954 پنتاگون نیروی هوایی فراخوان تولید یک تانکر با موتور جت میده. جایزه قراردادی با قیمت تقریبی 2 میلیارد دلاره. لمی در پشت صحنه برنده رو انتخاب کرده. بوئینگ. هواپیمای بوئینگ 367-80 2 ساله که در دست ساخته. Boeing President Bill Allen had the vision to understand the need for a jet tanker. He committed $15 million of Boeing money to build a 4-engine jet transport jet tanker. طرح لاکهید برنده میشه. اما وقتی لاکهید درباره توانایی تانکرش رجز میخونه، تانکر بوئینگ ساخته شده بود و پرواز میکرد. Boeing owned several B-52s. A B-52 was able to refuel from the Dash 80. So although Lockheed won the competition, the Air Force said, until Lockheed can build all these tankers, let's buy some Boeing tankers based on the Dash 80. And ultimately, Lockheed's winning design was scrapped. Boeing got the contract to build 820 KC-135s. LeMay needed tankers, and he needed them now. 18 ژوئیه 1956 رنتون، واشنگتن. بوئینگ از KC-135 استراتو تانکر رونمایی میکنه. ظرفیت این هواپیما 118,000 لیتره که بیش از 2 برابر ظرفیت KC-97. سرعتش هم 200 کیلومتر بر ساعت بیشتره. برای نمایش برد تانکر جدید، لمی با KC-135 بیوقفه از ایالات متحده تا بوئنوس آیرس پرواز میکنه. سفر 9650 کیلومتری رکورد جدیدی برای پرواز طولانی بدون سوختگیری ثبت میکنه. This sent a strong message to the Soviet Union. There was no target, no point on Earth that couldn't be reached by SAC's bombers as long as they had those tankers to help them out. در ژوئیه 1957 لمی کار جدیدی میکنه و معاون سرپرست ارشد کارکنان نیروی هوایی میشه. پست قبلی او هم مأموریت هسته‌ای خودش رو ادامه میده. مرکز هوایی استراتژیک از بهترین خلبان‌های خودش برای پرواز با تانکر جدید استفاده میکنه. اونا برای کنترل این هواپیما تمرینات سختی میبینن. As with any new airplane, the KC-135 had things to work out. Although Boeing designed a really good airplane, it wasn't perfect. جنگجویان آسمان. ژانویه 1965 پایگاه نیروی هوایی کانال، ویچیتا. یک KC-135 تمرین معمولی سوخت رسانی رو آغاز میکنه. The plane encountered trouble almost right away. The crew started dumping fuel. The plane banked to the left as the pilot made a frantic mayday call. Mayday, mayday. And then the jet took a nosedive.
1965 ویچیتا، کانزاس. یک K335 تمرین معمولی سوخت رسانی رو آغاز میکنه. این هواپیما چند لحظه بعد سقوط میکنه و تبعات فاجعه باری داره. The KC-135 ended up crashing in a neighborhood, spewing 32,000 gallons of jet fuel onto the ground. این سقوط چاله‌ای به عمق 4.5 متر به جا گذاشت. 10 خانه سوخت و 30 نفر مردن. تحقیقات نشون داد که یک نقص مکانیکی منجر شده که کنترل هواپیما از دست خلبان خارج بشه. The tragedy proved that flying gas may look like the easiest thing in the world, but it isn't always the easiest thing in the world. این سقوط باعث شد که کل ناوگان تانکرها ارزیابی بشه. هیچ نقصی پیدا نشد. اما نگرانی‌های مربوط به تانکرها هنوز باقی مانده بود. 8 ماه بعد K335 این فرصت رو پیدا کرد که دوباره خودش رو ثابت کنه و این بار در جنگ. اوت 1965 ایالات متحده با کمونیست‌ها روبرو شده، اما نه در شوروی، این بار در ویتنام. نیروی هوایی بهترین هواپیماهای خودش رو برای جنگ میفرسته، اما مرکز هوایی استراتژیک وارد جنگ نمیشه. SAC opposed using B-52s and KC-135s in Southeast Asia. SAC had one mission, and that was to put H-bombs on the Kremlin. در واقع نیروی هوایی از KB-50 با موتور پیستونی برای سوخت رسانی هوایی استفاده میکرد. اما خیلی زود KB-50 به خاطر فرسودگی از بین رفت و KC-97 ها هم توانایی پر کردن جای خالی اونها رو نداشتن. KC-97 در برابر جنگنده های مافوق سوخت بسیار کند بود. مرکز هوایی استراتژیک از ناشاری KC-135 رو روانه جنگ کرد. خلبان‌های جوان استراتو تانکر علاقه دارن که از تمریناتشون در شرایط واقعی استفاده کنن. So somebody in SAC headquarters came up with a neat name that we all love called Young Tiger. سرهنگ دوم جان کاستیل به مدت 12 سال خلبان KC-135 و فرمانده هواپیما بود. They called us a young tiger because the tigers, they're very fierce. We considered ourselves fierce too, I guess. 31 ماه مه 1967 کاستیل و خدمه KC-135 از خلیج تانکین رد میشن. اونا معمولاً با بوم پرواز میکردن، اما امروز مجهز به شلنگ مهار چتری بودن که از 2 تا F-104 پشتیبانی کنن. Our mission was to refuel the 2 104s and then we were to leave and go to Okinawa. And on our way home, we then started hearing this terrible stuff on the radio. چند کیلومتر آنسوتر 2 تانکر A3 از طرف نیروی دریایی با اسم مستعار نهنگ دچار مشکل شده بودند. They were running out of gas just like their airplanes are supposed to refuel. نهنگ‌ها برای پشتیبانی از 2 F-8 اونجا حاضر بودند که مأموریت مراقبت از خلبان یک هواپیمای آسیب دیده رو داشتند. The Navy pilot was out in the open, surrounded by anti-aircraft guns. And the Navy pilots that were trying to bomb, strafe, kill the people that had the anti-aircraft guns. هواپیماها ساعت‌ها بود که در منطقه بودند، اما وضعیت نیروی زمینی تغییری نکرده بود. Those fighters flew around in circles and circles around him. And the tankers were not going to leave till they got their airplanes out. They weren't being cowboys. They were doing what they thought was the right thing. نهنگ‌ها 2 بار بدون هیچ مشکلی به F-8 ها سوخت رسانی کردند که یک دفعه یکی از نهنگ‌ها فهمید هواپیما دچار مشکل شده. The tanker could offload it to another airplane, but due to a valve malfunction, he could not burn it. So he was going to run out of gas with 4,000 pounds of fuel behind him he couldn't use. And they called us and they said we're in real trouble. KC-135 سریع به سمت منطقه و قلب خطر رفت. I realized that we were getting into enemy territory that tankers were not supposed to go. When you're flying a gas can with 200,000 pounds of flammable liquid in it, it's not a good idea to be shot at. So we proceeded anyway, because now we're talking to the people that we're going to try and save. And it gets personal. چند لحظه بعد کاستیل و خدمش به محل رسیدند. نهنگی که دچار مشکل شده بود بلافاصله به KC-135 وصل شد. The flight leader said, I'm going to put the
number 2 guy on, he's in worse shape than I am. He's got all of his fuel warning lights on. He was really just about as close as you can be out of gas and still be in the air. نهنگ کمی بنزین میگیره. بعد کنار میره تا نهنگ بعدی هم به مهار چتری وصل بشه. ناگهان 2 F8 از پایین نزدیک میشن. K335 با 4 هواپیمای نیروی دریایی محاصره شده. همه هم به سوخت احتیاج دارن. کاستیل به نهنگ دوم میگه که نزدیک بشه و سریعاً سوخت رسانی رو آغاز کنه. ناگهان یکی از F8 ها به مهار چتری نهنگ نزدیک میشه و به اون میچسبه. اینجا برای نخستین بار دیزی چین سگانه هواپیماها شکل میگیره. He slid right in there and boom, connected with us. We had a Navy tanker connected to our probe and drogue system taking fuel on. And he was in turn transferring fuel to the F-8. The KC-135 became the top layer of an incredibly dangerous, intrepid stack of aircraft. The risks to all of them were very high. The Navy tanker pilot had to hold that airplane pretty steady. That means not only did he have to fly in there that close and get a connection and get his own fuel, he had to keep his airplane steady so the next guy could get his. 1 ساعت بعد کاستیل و خدمش جدا شدن. نهنگ و F8 ها هم به ادامه نبرد پرداختن. خدمه K335 به خاطر اعمالشون مدال ماکای گرفتن. نخستین خدمه تانکری شدن که این مدال رو در اختیار داره. It was a great feat of airmanship and real courage, and that I think is the legacy of the KC-135 in Southeast Asia. در ویتنام K335 حدود 200,000 مأموریت انجام داد و بیش از 3.5 میلیون تن سوخت منتقل کرد. We flew every mission as though it were our last. We did, everyone. And the reason for that is you get sloppy and you're going to get sloppy and kill somebody. You better do it right. پس از جنگ تانکرها به مأموریت قبلی خودشون بازگشتن که همون جلوگیری از جنگ هسته‌ای بود. خدمه K335 24 ساعت روز در آماده باش هستند و منتظر مأموریت. روحیه اونها به شدت افت کرد. There were too many pilots, not enough airplanes, not enough missions, not enough flying time. KC-135s were seen as probably 1 or 2 of the worst possible assignments you could get out of pilot training. خلبانی با تانکر کسل کننده به نظر میرسه. اما استراتژیست ها میدونن که تانکرها مزیت بزرگی برای نیروی هوایی هستند. In World War II, to move fighters from the United States to Europe, they either had to be disassembled and put on board ship, or they had to be flown up through Canada, across Greenland and Iceland, and into Europe that way. The tanker opened up a whole new world of possibilities. در 1981 نیروی هوایی تانکر جدیدی رو به ناوگان هوایی معرفی کرد. KC-10. اونم درست مثل KC-135 سوخت رسانی انجام میده، اما در این حال نیرو و محموله رو هم منتقل میکنه. KC-135 مثل یک پل هوایی عمل میکنه و باعث میشه که جنگنده ها خیلی سریع به اروپا و آسیا برسن. They flew in formation, refueling at set intervals until the fighters reached their destination. It's an incredible addition to combat power, deterrent power in its own right. But it didn't always go according to plan. 5 سپتامبر 1983 پایگاه هوایی شاو، کارولینای جنوبی. 24 جنگنده F4 فانتوم نیروی هوایی برای پرواز به سمت دیگر اقیانوس اطلس آماده میشن. در پایگاه هوایی پیز در نیو همشایر یک اسکادران سوخت رسانی KC-135 هم حرکتشون رو آغاز میکنن. We rendezvous with them out over the ocean. When they need gas, we give it to them. سرگروهبان بازنشسته داگلاس سیمنز به مدت 16 سال بومر KC-135 بود. If you take a line from New Hampshire over to England, you'll be able to see there's not much out there. It's all ocean.
در میان اقیانوس اطلس یک تماس اضطراری با K335 گرفته شد. موتور یکی از F4 ها دچار مشکل شده و برای همین خیلی سریع داره ارتفاعش کم میشه. He was dropping out of the sky like a rock. He was trying to keep it airborne and out of the drink. F4 pilot says, "Tanker, we need you now." So my aircraft commander put in the throttles as far as they go. And then we broke off from the formation, and it is, let's go get him. 290. Continue to 290. K135 off the nebula. فانتوم فلج شده فقط به بنزین احتیاج نداره، نیاز داره که حمل بشه. اما چطور؟ سیمنز با استفاده از تجربهش یک راه حل پیدا میکنه. I remembered over in Vietnam, they towed some seriously crippled aircraft over there that were shot up. So that was always in the back of mind. قطر بوم فقط 13 سانتی متره و وزنش حدود 363 کیلوگرم. استفاده از بوم برای کشیدن یک جت 13.5 تنی کار خطرناکیه. Anything could have happened. Boom get tore off and hit his canopy and crush his canopy. And then they go down in a ball of fire. But he wasn't staying airborne, so what else can you do? It was the last option. جنگجویان آسمان. در ارتفاع 9 کیلومتری اقیانوس اطلس خدمه K335 به F4 فانتومی میرسن که یکی از موتوراش کار نمیکنه. He was cocked sideways and just trying to nurse his engine that was overheating. He said, well, I think we're gonna go in the drink. سرگروهبان داگلاس سیمنز آماده اتصال بوم به هواپیمای فلج شده میشه. این کار اصلاً ساده نیست. چالش نخست استراتو تانکر تنظیم سرعتش با سرعت هواپیمای در حال سقوطه. We're going 300 some knots and they're down to 210 knots, and so our overtake speed is phenomenal. خلبان K335 موفق میشه که سرعتش رو کم کنه. حالا دو هواپیما با فاصله 5.5 متری هم حرکت میکنن. F4 به صورت مورب حرکت میکنه که کار سیمنز برای اتصال بوم رو سخت‌تر میکنه. His engine was cocking his airplane sideways, and his nose was up, descending down like this. Where normally we like this from refuel, he was like this. بوم یک سری محدودیت‌های الکترونیکی داخلی داره. بومرها به کمک همین موارد یک اتصال امن ایجاد میکنن. You've got limits up and down, left and right, and in and out. And if you're refueling and you hit one of those limits, it automatically disconnects the boom. So it's a safety thing, so that you don't wreck the boom or you don't put a hole through his canopy. F4 به قدری خرابه که امکان استفاده از حالت اتوماتیک براش وجود نداره. این بار سیمنز باید به صورت دستی بومو متصل کنه. That's the only way you can tow a fighter is your limit is disabled so that you can make a solid connection. متصل کردن دستی بوم کار بسیار دشواریه، اما F4 داره سریع سقوط میکنه و تنها راه نجاتش همینه. Say we're at 1,800 feet above the ocean. I had a crew chief sitting beside me on my left side and looking down and goes, God, you could see a fish jump. سیمنز بوم رو به سمت گیرندگی F4 هدایت میکنه. بار اول وصل نمیشه. Stable at 5. یک بار دیگه تلاش میکنه. این بار بومو وصل میکنه و سعی میکنه که نگهش داره. Looks like he's taking gas. بوم نزدیکه که پاره بشه. You don't know if it's going to break off. You don't know if he's going to flip and go down or knock our tail off. You just don't know. در حالی که فانتوم سوخت دریافت میکنه، K335 آرام بالا میره و F4 رو هم با خودش میکشه و هم تراز میکنه. And I'd tell her, okay, aircraft commander, start your climb. And so he'd gradually start trying to level the flight,
and start pulling him up. K335 به مدت 3 ساعت F4 رو حمل میکنه و تا ارتفاع 1830 متری بالا میکشه. The boom's kind of bent like this, and he told us, God, I'm holding airspeed. I'm holding altitude. در نهایت 2 هواپیما به خشکی و به یک فرودگاه میرسن. F4 به سلامت فرود میاد. K335 هم پشت سر اون فرود میاد. از سیمنز به خاطر این کار تقدیر میشه. This was an incredibly risky mission for them all, requiring superb flying skills from the tanker to be able to hold that F4 on the boom in those unusual angles and for that duration of time. در تمام دهه 1980 تانکر K335 جنگنده‌های آمریکایی رو به سراسر جهان منتقل کرده و در هر لحظه آماده کمک در جنگ‌های هوایی بوده. LeMay had been right. The future of all air warfare depended on the use of tankers. Never would this be more apparent than in 1991 and Operation Desert Storm. طوفان صحرا بزرگترین جنگ هوایی در تاریخ بشر. K335 هم در مرکز این جنگ قرار داشت. You had to have tankers in place to support the fighter and bomber operations, or that campaign would not go according to plan. Every fighter that took off would get at least 1 air refueling on its strike mission. Some would get more. 262 فروند K335 وظیفه سوخت رسانی به جنگنده ها رو به عهده دارن. اونا روزانه به طور متوسط 360 مأموریت انجام میدن. Desert Storm proved that the KC-135 really was the ultimate tanker. It was the tankers that let the fighters mass and deliver that hard punch to the Iraqi Air Force. اما خیلی زود عملکرد تانکرها تحت شعاع حوادث دیگری قرار میگیره. شوروی فرو پاشید. بزرگترین دشمن آمریکا دیگه یک کشور واحد نبود. نیروی هوایی مجدداً سازماندهی میشه. در سال 1992 مرکز هوایی استراتژیک که مبدع تانکرها بود به تاریخ سپرده شد. تقریباً پس از 40 سال برای نخستین بار بود که K335 در آماده باش کامل نبود. در عوض این تانکرها جای 341 استارلیفتر سال خورده رو در حمل و نقل‌ها به عهده میگیرن. سوخت رسانی هوایی تنها نصف مأموریت اونهاست. Ultimately, what that meant was the limited number of flying hours left in the airframe were being spent on things that had little to do with air refueling and a lot to do with transport operations. K335 در تمام جهان مستقره، اما هیچ کس فکر نمی‌کرد که یکی از مهمترین مأموریت‌هاش در خود آمریکا باشه. 11 سپتامبر 2001 6 بامداد پایگاه هوایی گارد ملی بنگور. خدمه K335 تانکرهای خودشون رو آماده می‌کنن. We're planning to refuel some F-15s off of Long Island in an overwater training area. سرهنگ اندرو مارشال به مدت 25 سال با استراتو تانکرهای گارد ملی پرواز کرده. It was a mission that we were well familiar with and we anticipated no surprises of any kind. مارشال چک لیست رو کنترل میکنه و میزان سوخت رو هم تایید میکنه و بعد بلند میشه. در نزدیکی ساحل لانگ آیلند مارشال چیزهای عجیبی از بیسیم میشنوه. We began to hear radio traffic that didn't make much sense. There was some urgent calls on the radio, and it became clear to us that we were being directed in kind of an unusual way. مارشال ارتباط برقرار میکنه و دستور جدیدش رو دریافت میکنه. We were being directed to head over towards Manhattan. That was unusual,
but seemed like valid instructions and a valid clearance, so we headed over in that direction. 15 دقیقه بعد خدمه به منهتن میرسه و آماده مأموریت میشه. ناگهان برج‌های دوقلوی تجارت جهانی توجه اونا رو جلب میکنه. One of the towers was on fire. On our next pass around where we got a good view of things, we could see that both of them were on fire. And at that point, there's no doubt in anybody's mind that this was hostile action. حالا آسمان ایالات متحده در وضعیت اضطراری قرار گرفته. پروازهای شهروندان لغو شده و هواپیماهای ارتش در آسمان آمریکا جولان میدن. Nobody knew whether there were additional intended targets and or what the time phasing might very well have been of additional attacks. Nobody really knew what was coming. That's when the activities of the day took on a different character. 11 سپتامبر 2001 نیویورک. تروریست‌ها 2 هواپیمای مسافربری رو به برج‌های تجارت جهانی زدند. We all assumed it had been an accident of some kind, but it became clear shortly after that there was a little more to the story. طی چند دقیقه 2 F-15 با مأموریت حفاظت از آسمان آمریکا سر میرسن. K335 هم مأموریت سوخت رسانی رو در اختیار داره. We're just calculating how much fuel an F-15 burns and how long we could stay on station. A fighter without a tanker is not fully combat capable. سرهنگ اندی مارشال و خدمش بی توقف به F-15 سوخت رسانی میکنن. جنگنده ها به نوبت سوخت گیری میکنن تا بتونن همچنان از نیویورک در برابر حملات احتمالی حفاظت کنن. اما 1 ساعت بعد فاجعه رخ داد. When the towers fell, we wanted to stay in the fight for as long as possible, to do whatever it was we could. مارشال و خدمش به دور زدن ادامه میدن و 4 بار به F-15 ها سوخت رسانی میکنن و حدود 29 تن سوخت تخلیه میکنن. 2 ساعت بعد اونها در پایگاه نیروی هوایی مکگوار در نیوجرسی فرود اومدن. The tanker followed in close succession behind us. We were assured that there was another tanker inbound to provide support for fighters on air cover. در ماه‌های بعد از 11 سپتامبر 78 K335 بیش از 6000 مأموریت مختلف انجام دادند تا از جنگنده‌هایی که از اهداف مهم مراقبت می‌کردند حمایت کنند. این مأموریت اصلی K335 ها دوباره باعث زنده شدنشون شد. این که آماده باشن و هر لحظه به هر کجا که لازم سوخت رسانی کنند. We saw a 10-year gap in alert, and now we're back on alert again. Although the purpose is different now, the importance is probably greater. You can't have big-time, credible air defense that will really stop anything without a tanker, and so there's a universal understanding of that now, no doubt. واشنگتن دی سی سال 2003 K335 کم کم پا به سن میذاره. مرکز محاسبات گزارشی مبنی بر لزوم جایگزینی کل ناوگان K335 ها ارائه میکنه. از سال 1993 تا کنون هزینه تعمیر و نگهداری اونها 2 برابر شده. انتظار میره تا 15 سال آینده این مقدار 130% بیشتر هم بشه. Tests had revealed that there might be problems in the future with the KC-135. No one wanted to count on a single airframe that might have a problem that would ground the whole fleet. No KC-135, no Operation Desert Storm. No KC-135, no ability to go after terrorists around the globe. No KC-135, and all these fighters are just short-legged shooters that don't have the global reach. فوریه 2011 سیاتل ایالت واشنگتن. بوئینگ از تانکر جدیدش یعنی KC-46 رونمایی میکنه. این تانکر برای عصر جدید طراحی شده.
ظرفیت حمل سوخت KC-46 از KC-135 بیشتره و گنجایش حدود 100 تن سوخت داره و میتونه 142 لیتر سوخت رو در هر دقیقه منتقل کنه. از KC-135 20% هم سریع‌تره. این هواپیما قادر به هر هواپیمای ثابت بالی در هر زمان و هر مأموریتی سوخت رسانی کنه. KC-46 از سال 2017 وارد ناوگان آمریکا شده. تا اون زمان KC-135 همچنان انجام عملیات می‌کرد. KC-135 های آمریکایی در هر روز به هواپیماهای مختلفی در سراسر جهان سوخت رسانی می‌کنند. حدود 1360 تن سوخت تخلیه می‌کنند. این حجم از سوخت رسانی بین تانکرها یک رکورده. همین موضوع هم نتیجه جنگ‌ها رو تغییر میده. The KC-135 has been the single most influential weapons system of the Cold War. Without tankers, bombers could not reach their targets. 60 سال پس از تولدش این ایستگاه سوخت رسانی متحرک هنوز با قدرت به کار خودش ادامه میده. KC-135 عامل بزرگ قدرت نیروی هوایی ایالات متحده است. بدون سوخت رسانی جنگ هوایی متوقف میشه.